Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Aqda uqmov daefkar naeqlaf, hawpir laf, nawq-euq baoq huiqlaf nae, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jar, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Nawq-euq bawrkhanq bi narnaeq laf, shaqzanq ngae, nawqbaq-eu huiqdzaeq-anr ngar jan, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jar, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jar, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Nawq-euq bawrkhanq bi narnaeq laf, shaqzanq ngae, nawq-euq baoq huiqdzaeq-anr ngar jan, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jar, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav. Yawqjeq navluf-anr uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar za. Nawq-euq baqdanae nuisar za. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, Kalizaq armur shawrlarni mr-eu garkawv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq deuq maqaer, lawrkiqzaq deuq-anr maqaer, kharnar khaqluf-eu yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma. Miqyaer-euq guiqlanq, nuisar bi of-eu guiqlanq yawdzanr yanya luf-ur. Miqyaer-aq, tsawrjeuq tsawrca maqtser pav-aer, yawqjeuq yawqca navluf-anr tsawrhaqzaq laer ghae-euq nar, yawqghaq navluf-anr ghawqshaq gaqnya duidui-awr, bosav nya-eu Miqyaer mae. Miqyaer maqghoer maqgaq ni byaerdzae taq-euq tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Miqyaer aqdui-anr gaq khawf, aqdui Miqyaer-anr maqgaq ni, Miqyaer-anr maqsiq nya ni, maqghoe maqsar ni, yawqha nuinoeq nuilov nuikhanr maeqnan taef-aer cantae ghae-awr, daef ghae mr ghae-eu mirnae, Miqyaer maqcawba nya-eu mirnae, Miqyaer maqghoer maqgaq nya-eu lof-aer dur-eu mae. Miqyaer-euq dzerdzaq-anr jav-eu maqngeur-a. Aqdui tsawrhaqzaq-euq dzerdzaq-anr jav mae. Miqyaer aqdui-anr siqnya khawf, aqdui Miqyaer-anr maqsiq nya mirnae, aqdui-anr guiqlanq maqbif naeqlaf nya-a. Miqyaer aqdui-anr gaq-eu laer, aqdui aqjeq-anr nae yamawr, aqjeq-anr nae yasiq ta laer aernar, tiqjeq-aq, aqdui yawqnan navluf yawdaef daef-eu heu lafkhoer, uqyaer uqcar bif-awr, bimr dzaq bi khawfdawr naeqlaf-eu heu mae. Aqdui saf maqghawr nar, maqdaef nya-eu lof-aer durni, aqdui yawdaef daef-eu heu lafkhoer Miqyaer maqcawba ni, tiq miqniq taef-aer khawf maqcaev-ir nya. Caev-ir nar, aqdui yashir-eu mae. Yawjeq majeq-aer ngae, ircuf lawrbaq ircuf maqbi yoerni tiqkhaeq taef-aer lavcir khawf, ngaqshaq maqdaef nya-aer teuvlar-eu mae. Tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu teulof-aer dur mae. Miqyaer mirtsaq-euq khoertav kharjawr-eu tsawrhaq-anr tiqkhaeq taef-aer khawf maqbyaerdzae-a. Miqyaer gaq-eu jeq lawrbaq yoer-euq maqcir ler-eu lof-aer, maqcaev-ir maqkar-ir ni yoerluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr heugar nae nar, Kalizaq armur shawrlarni mr-eu garkawv maeqnaeq ma de. Kalizaq armur shawrlarni aqjox-aer yamr ta. Heugar aqdui ghovshaw nyani oeq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Kalizaq armur shawrlarni aqjox-aer yamr ta. Heugar aqdui-anr ghovshaw nyani oeq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Kalizaq armur shawrlarni laeq-ir-euq tsawrhaq yakhof ni noeqtmq-awr yamr mae. Kalizaq armur shawrlarni noeqpov noeqpar-euq tsawrhaq-anr yakhav khof geuf mae. Kalizaq armur shawrlarni maqnoeqpov maqnoeqpar ni daef-eu tsawrhaq deuq-anr yaghawq caevcaev-eu mae. Kalizaq armur shawrlarni maqtsaq maqdawr-eu jeq-anr maqhageuf ni daef-eu Kalizaq armur-anr yajaceuq naeq-awr, maqtsaq maqdawr-eu jeq-anr hageuf-eu Kalizaq armur-anr yadaeq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur khawf, maqtsaq-eu jeq mr-eu Kalizaq armur-anr daeq-awr, tsaq-eu jeq mr-eu Kalizaq armur-anr jaceuq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Maqtaeq yawhuiq 18 yawnyir 15 khawr-eu 18 lafkhoer hawsher, nawr nawq-euq aqyuif aqnyir nawq-anr mrlaeq laf nar, aqyawf jawrgar ir-awr, nawnyaf taef-aer jawr ngae, aqyawf nae mrlaeq laf-eu gar maeqnaeq-awq. Aqyawf nawq-euq dawq narhaq nar, nawr nawq-euq aqyuif aqnyir-anr yakhof-eu mae. Aqyawf nawq-euq dawq-anr maqnarhaq nar, nyiq ghaq smr ghaq dawq yawqdawq navluf-anr sarkir yawmuiq-aer kamq nyani, nawq naeq-aer tiq ghaq nyiq ghaq sheuqcaw ghae-awq. Nawq nae sheuqcaw ghae-euq khoer nyiq ghaq-euq dawq khawf maqnarhaq nar, Kalizaq armur-anr aernaeq-awq. Kalizaq armur-euq dawq-anr khawf maqnarhaq nar, aqyawf-anr lawrkiq yaq khawr-eu kawqtaf-eu tsawrhaq deuq-anr sawrjaev naeq-eu lof-aer sawrjaev naeq-awq. Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Mirtsaq khoertav nawmaf nae khar lavcoeq-eu jeq mq khoertav khawf lavcoeq-awr, Mirtsaq khoertav nawmaf nae kharbi mr-eu jeq, mq khoertav khawf bimr taef-a. Khoer uqtaf, ngar nawmaf-anr heulof-aer paraer naeq ma. Nawmaf lafkhoer tsawrhaq nyiq ghaq nuima gm-awr tiqjeq nav shar nar, nawmaf nae kharshar-eu jeq mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer janrnaeq laf taef-a. Tsawrhaq nyiq ghaq smr ghaq uiqler-awr shar nar, ngar khawf khoergar jawr-awr aqyawfmaf loq-eu lof-aer cawba naeq ma laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq armur sawrlarni aqjox-aer yamr ta laer aernar, laeq-ir car-ir-euq tsawrhaq muiqlar jaqlar-awr yakhof nyani noeqtmq-awr yamr-eu mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 6 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq armur lafkhoer jawr-eu tsawrhaq tiq ghaq na mrlaeq nar, Kalizaq armur lafkhoer jawr-eu saflar paw ghaqkhav-eu deuq aqyawf-anr ciqtur naeq-eu tsaq mae. Aerkhawf, nuinanq nuiyu anr-eu lafkhoer cawba naeq-awr, ghaq bif bif-aer ciqtur naeq-awq. Nawr teulof-aer mrluf ngae, yawqha khawf ghaq maqya baq ni, nuima maqya huiqlarni, murjur jur-eu maeqnan maqya caw tae gha ni yanr-awq. Tiq ghaq tirghaq-euq khavbaev caw pi-eu lafkhoer, Kali-euq zanrdawq khofdawq-anr mrbyan. Tsawrhaq tiq ghaq na, tiqjeq maqmr maqshar nya khawf, maqgar ma laer noeq nar, yawqhar yawqha jaqmyawf myawf gar dur-eu mae. Yawqghaq navluf, yawqha aqjox-aer mrluf sharluf-eu gar garkawv sharnoeq-eu tsaq mae. Yawqha yawmuiq jeq mr-eu mirnae khanqsaer jaev mawf nar, aqcawq nae mrtaq-eu jeq-anr ciqcaev maqcaev ni jaev-eu tsaq mae. Tsawrhaq yawqghaq navluf, yawqha yapi-eu khavbaev jav mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yaqkov yawhuiq 5 yawnyir 19, 20 lafkhoer aer-eu, aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, nawmaf-euq lafkhoer tsawrhaq tiq ghaq na, yawtsaq yawdawr jeq-anr garmanr kaq-ir-awr, yawqghaq yawq nae aqyawf-anr par sheuq khof laf nar, heulof-aer siqnya-awq. Iqbaxzaq tiq ghaq yawqha-euq yawlaeq-anr noeqpov lerni sheuqpyawr naeq-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, iqbaxzaq khoerghaq-euq saflar-anr shir-eu jeq lafkhoer nae kakhof naeq-awr nae, myaq duidui-eu iqbax pyaeqnaeq-eu jeq bi keuvle-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq armur shawrlarni aqjox-aer yamr ta laer aernar, mrlaeq mrca-awr laeq-ir ca-ir-euq tsawrhaq ngar yawlaeq mir-a laer khageuf-awr, noeqpov noeqpar lar nar, Kalizaq armur lafkhoer-anr yakhav khof ur geuf naeq-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 2 yawnyir 7 hawr-eu 8 lafkhoer aer-eu, mrlaeq-eu ghaq ardzaeq dzeurni noeqshaq-awr maqya cawv-ir ni, nymq-mr nawmaf aqyawf-anr iqbax pyaeqnaeq-awr ghaq bifnaeq-eu tsaq taef-a. Khoermirnae, nawmaf aqyawf-anr mar mar ni gaq-eu garkawv bisiq-eu gharduq, ngar nawmaf-anr shar-eu ma laer Pawrluv nae aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq tiq ghaq na mrlaeq-eu gar nawmaf iqbax pyaeqnaeq nar, ngar khawf tsawrhaq khoerghaq-anr iqbax pyaeq-eu ma. Ngar tiqjeqpaq gharduq iqbax pyaeq-eu nar, ngaq nae iqbax pyaeq-eu khoer-aq, nawmaf-euq gharduq Kali-euq maeqshi iqbax pyaeq-eu jeq pyeuf-eu ma. Naef Saqdaq aqdui-anr maqbi ghaqlarni ngar khoerlof-aer mr-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq buqtov aqdui siqnya luf ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq armur shawrlarni aqjox-aer yamr ta laer aernar, maqnoeq pov maqnoeq par-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr aqdui yaghawq caevcaev-eu mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 11-anr hawsher. Ngar aermawf-eu-aq, ngar Kalizaq ma laer aer gar nae aqcawq naeq-aer joe-eu, aqcawq-euq myawq-anr maerjuir juir-eu, tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu, jabu jadoer-eu, jirbaq dawryaef-eu, aqcawq-euq myawq-anr khaeqgeuf khavgeuf-eu, khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq-anr ghawq caevcaev-awq. Aqyawfmaf naeq-aer khawq khawf taq dzaqtaf laer ngar aer-eu ma. Kalizaq armur-euq lafnyir paw jawr-eu tsawrhaq-anr yarkhaq dar-eu ngaq-anr maqtaf laer Pawrluv aer-eu mae. Nawmaf Kalizaq armur lafkhoer jawr-eu tsawrhaq-anr yarkhaq yadar-eu maqngeur-a lor. Kalizaq armur-euq lafnyir paw jawr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer darnaeq taef-a. Tsawrhaq yawhaiq khoerghaq-anr nawmaf-euq lafkhoer nae taejae-awq laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq armur muiqlar shawrlarni aqjox-aer yamr ta laer aernar, Yeqsur khawf maqtsaq-eu jeq-anr maqhageuf-a. Tsaq-eu Kalizaq armur-anr jaceuq-awr, maqtsaq-eu jeq-anr hageuf-eu Kalizaq armur-anr daeq-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 2-anr hawsher. Nawr mrluf sharluf-eu deuq-anr maqaer, mrdoer shardoer-euq deuq-anr maqaer, or coer-eu deuq-anr maqaer, ngar siqluf ma. Nawr tsawrhaq yawhaiq deuq-anr maqkamq coer gar khawf, ngar siqluf ma. Ghaqkhaer ma laer aer-eu khawf, aqdir maqngeur-eu deuq-anr nawr lawqhaw-awr, aqyawfmaf jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq lawrkhawr nga laer nawr yasiq-eu mae. Nawr or coer-eu mae. Ngaq-anr ghoe-eu baqdanae khaeq-eu khav-eu gar yadaq ngae, nawr nuima maqcawv-eu gar khawf, ngar siqluf ma. Aerkhawf, ngar nawq-anr iqbax heulof-aer taqhar ya-eu ma. Nawr yawbae ghoer-eu gaq-euq nuima anr-eu khawf, nymq-mr maqpar anr nga. Khoermirnae, nawr yawgor-anr nae gaqka le-euq gar sharnoeq-awr, iqbax noeqpov noeqpov-aer yawbae daef-eu lof-aer daefmuiq khof-awq, mrmuiq khof-awq. Nawr nawq-euq iqbax-anr maqnoeqpov maqnoeq par te laer ngeur-eu nar, ngar nawq-euq cirkhmq-anr ciqdov le ma. Aerkhawf, ngar nawq-anr heulof-aer aernaeq nya. Nawr yawmuiq heujeq mrluf nga siq. Nirgawrlav tsawrhaq mr-eu shar-eu deuq-anr muirluf mae. Ngar khawf khoerdeuq-anr muirluf ma. Naqbawr khar tsof-eu tsawrhaq, Yawsanr Miqyaer Kalizaq armur deuq-anr aernaeq-eu dawq-anr yawmuiq-aer narhaq-awq. Ghaqler-eu tsawrhaq deuq-aq, saflar-anr bidaef lar-eu arbawr-euq arsiq yadzaq ni, ngar aqyawfmaf-anr aqkawq-aq bif ma. Arbawr khoerbawr-aq, Miqyaer-euq baqlaqdirsuv lafkhoer daef-eu mae. Baqlaqdirsuv laer aer-eu-aq, saflar ghaqnaq naqduq-anr aer-eu mae. Saqmurlav navmeuq-anr jawr-eu Kalizaq armur-euq ghaqkhaer-anr khawf heulof-aer aernaeq-awq. Ardanq bae-eu khawr-eu arsaq saq-eu ghaq pyeuf-eu uqtaf, shir-euq khawf ghofdaef lar-eu ghaq heulof-aer aer-eu mae. Nawr yadaq luf-eu khaeq-eu khav-eu khawr-eu shar-eu yanq-eu gar ngar siqluf ma. Aqdir aernar, nawr-aq smrmuiq smrbaw mae. Tsawrhaq tiqpav na deuq nawq-anr ja bu ja doer luf gar khawf ngar siqluf ma. Aqyawfmaf Kalizaq ma laer aer-eu khawf, Kalizaq maqngeur-a. Tsawrmyanr taef-aer Kalizaq pyeuf-awr, naef Saqdaq-eu armur lafkhoer jawr-eu tsawrhaq mae. Ghawqmyanr maqghae-aer nawr yadaq-eu laer ghae-eu deuq-anr taqguv. Nawq-anr lawqhaw-eu laer naef Saqdaq nawmaf tiqpav na deuq-anr pafkuv-anr dawv-awr, 10 nan byanni khaeqnaeq khavnaeq laf gar nawmaf yadaq taef-a. Shir ngae keuvni nuima yif-awq. Yif nar, mqmaq maqbyav yazir bidaef-eu shuir uqkhov nawmaf ya taef-a. Ngar nawmaf-anr bikhov ma laer Sanqpaq Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawsanr Miqyaer Kalizaq armur deuq-anr aer-eu, naqbawr khar tsof-eu tsawrhaq yawmuiq-aer narhaq-awq. Nyiq pov tiqpov shir-eu jeq-aq, ghaqler-euq tsawrhaq-anr tiqjeq-iq maqjanr nya laer aer-eu mae. Aerkhawf, ngar nawmaf-anr iqbax heulof-aer taqhar ya-eu ma. Nawq-euq jawrduq-anr jawr-eu tsawrhaq tiqpav na deuq-aq, baqlaq laer myanr-eu ghaq nae maeqnaeq tsovnaeq-eu maeqnan caw tae luf mae. Irsaqleqlav tsawrhaq laeq-ir ca-ir ni aqyawf baqlaer-anr maeqnaeq-eu mae. Maeqnaeq-eu khoer-aq, tanqpanq aqma mawrkawr-anr lawrnaeq-eu dzaqdzaq dawrdawr dzaq-awq laer maeqnaeq-eu mae. Khaqmiq khawf shir-awq laer maeqnaeq-eu mae. Heu-aq, banq duidui-eu tiqjeq pyeuf mae. Miqyaer maqkhawr nanr-eu jeq pyeuf mae. Khoeruqtaf, nawq-euq lafkhoer tsawrhaq tiqpav na deuq, nirgawrlaf tsawrhaq maeqnaeq tsovnaeq-eu maeqnan caw tae luf mae. Khoermirnae, iqbax noeqpov-awq. Maqnoeqpov ni jawr te siq laer ngeur nar, ngar nawr jawrgar yawkawr-aer yaf ka le-awr, ngaq-euq khaqmae lafkhoer nae dovlar-euq micaer nae ngar tsawrhaq khoerdeuq-anr guirdeuv ma laer, maqnarhaq-euq Kalizaq armur-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur khawf maqtsaq-eu jeq mr-eu Kalizaq armur-anr maqkhageuf-a daeq-eu mae. Aerkhawf, tsaq-eu jeq mr-eu Kalizaq armur-anr khageuf-awr jaceuq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur Beqtuvluv-anr aernaeq-eu dawq, Maqtaeq yawhuiq 16 yawnyir 19-anr hawsher. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer aqcawq urler nyani, ngar nawq-anr mawqtawf kanq bif ma. Mirtsaq khoertav nawmaf khar bimr-eu deuq-anr, mq khoertav khawf bimr-eu deuq laer sawr taef-a. Mirtsaq khoertav nawr maqkhar bimr-eu deuq-anr, mq khoertav khawf maqbi mr-eu deuq laer sawr taef-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur nae Beqtuvluv-anr bif-eu mawqtawf kanq-aq, mqtav mirkhanq-anr urler-eu larghov pan-eu gharduq mae. Yeqsur aer-eu, Nawq nae maqpan naeq nar, aqcawq mqtav mirkhanq-anr maqurler nya-a laer aernaeq-eu mae. Mawqtawf kanq-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Yeqsur Beqtuvluv-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq aqcawq-anr maeqnaeq-ir nyani bif-eu mae. Beqtuvluv maqmaeqnaeq-ir nar, aqcawq Yeqsur-anr maqjan lar nya-eu mirnae, mqtav mirkhanq-anr maqurler nya-eu mirnae, mqtav mirkhanq-anr khawf maqhageuf nya-a. Beqtuvluv maeq-ir-awr aqcawq Yeqsur-anr janlar nar, mqtav mirkhanq-anr urler-eu larghov pannaeq-eu lof-aer dur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdir aernar, Sanqpaq Yeqsur Beqtuvluv-anr taef-aer aermawf-eu maqngeur-a. Aqyawf-anr kharjan lar-euq Kalizaq yawqghaq navluf, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-ir-eu khavbaev dar-eu mae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heudawq-aq, mqtav mirkhanq-anr urler-eu larghov pan-eu mae. Mqtav mirkhanq-anr urler-eu larghov pan-eu mawqtawf kanq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeurlaf-eu deuq noeqtaq ma laq. Aqjeq-eu garkawv-a. Taqngaer de. Kalizaq armur shawrlarni mr-eu garkawv mae. Aqjox-aer yamr taq. Kalizaq armur lafkhoer jawr-eu tiq ghaq na laeq-ir car-ir nar, muiqlar jaqlarni yakhof ni noeqtmq-awr yamr-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, noeqpov noeqpar lar nar, Kalizaq armur yakhav khof geuf naeq-eu mae. Heulof-aer janr-eu jeq-aq, Kalizaq armur shawrlarni yamr-eu gar pyeuf mae. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr-anr dawq naeq ma. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, nawq-euq gharduq bipyeuf ma. Sanqpaq Yeqsur, jaceuq ma. Ngar-eu nuima, ngar-eu ghawrmawr, ngar-eu saflar, dawqtawvluf nawr dawq naeq ma, Miqyaer. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baqhuiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngar-eu Sanqpaq, ngar-eu Miqyaer, nawr-eu tsawrmyanr taef ngar jaceuq ma. Ngar-eu nuima, ngar-eu ghawrmawr, ngar-eu saflar, dawqtawvluf nawr dawq naeq ma, Miqyaer. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baqhuiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf ngar jaceuq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baqhuiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf. Yawqjeq navluf khoertav